Aku penasaran sama suara hewan ini teman-teman. Dari tadi bunyi-bunyi terus. Sepertinya dia terjepit di bawah kayu ini. Coba kita tolongin. Wah, lihat. Ini kulit hewannya seperti Godzilla. Ada yang tahu nggak ini hewan apa teman-teman? Nggak jauh dari tempat tadi. Di sini aku jumpa udang lobster. Langsung aja kita capit. Mantap, berhasil dapat nih. Plung. Wah, itu ada lagi. Ada 2 ekor teman-teman. Udang lobsternya besar-besar nih. Nah, ini kita coba capit lagi. Hup, mantap, dapat lagi nih. Plung. Nah, aku penasaran sama yang hitam legam di pinggir itu. Coba kita capit. Kira-kira ini apa ya? Wah, ternyata ini ikan teman-teman. Ada yang tahu nggak ini ikan apa? Motifnya cantik banget nih.